The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko. Sarong marin na pagkahapon sa tuya agabos mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Webes. Petsados na po tabi sa bulan kan Disyembre 2021. Kaya again partner, ho. Yan, advance Merry Christmas mga kaaksyon. Kami sa inyong makakairiba, dahil iba, Remy, Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Siyempre, Mr. Siram sana tabi mga kababayan na Bicolano, Ibicolana. Mga kaaksyon, ngunyan, aldaw nin Webes, sa serbisyo asintabang legal kita partner ngunyan na pagkahapon. Oy, talaga. Uni ang sa tuyang reklamong aaksyonan ora mismo ngunya na pagkahapon. May reklamo na tulos? Yes, dalanon tayo Sige. ni partner. Reklamo ko po si Cindy Lopo sa pagbintang po sa papa ko po na tig sa daw po sa balay niya ning 2 times. Ino nga po naman siya kung ano tigaribukan niya. Sige lang po niyang ribok. Ang sabi niya po, nakita niya po so nagsabad. Si papa po, magpunong mudto, nag-iri naman po sinda nung nagasensor po nag-iba po siya, tatanod po baga siya. Mga alas 6 po, turugo na po talaga si papa, diyan po sa kwarto mismo. Ang ano po dide, bako man sana siya, Mr. Merendilla na kun, bukun man sana po ikadi ang barangay tanod, si diyaon po si Cyril Rodriguez, yaon po si Bobby San Juan. Sabi ko, kung guilty ka mo, ibig sabihin ka mo. So nag-blatter po sinda. Bali ang nangyari, di siya na po pig-imbestigar. Di ako, baga, di pagkatapos siya, madepensa naman akong sarili ko. Niya ako, madam, nailing mo. Iyong yan, nailing ko, saan mo niya ako nailing? Dumanda sa may harani kang bintana ni Aninda, makamote. Samantalang, wala man po dyan makamote. Di, nagpirmaan po sinda, pero so pigpirman po ni Papa, hindi man si Papa, nagtuga na siya po ang nagsabad talaga, tayo hindi man po talaga siya. Hindi na ngayon magparentinita, tinapos na po sa barangay. Nung nag-ano siya na, pinapirma na po siya ng kapitan. Di bali, sa madaling kwento po, na walang ano yung ano niya sa akin. Oo, wala. Kasi wala naman siyang ebidensya. Tapos po, wala po pangalan ni Papa. Yung may nag-comment sa po. comment lang po siya nagpangaran ng buong pangalan ni Papa. Opo, pero ang pigtos ma'am, hindi ako ma'am nag-mention ng ngaran. Ang sabi ko, ang balay sagrado, bakit binabato nyo? Nag-comment so agum niya. Pero syempre madam, siya so nag-comment, pinakapirmerong nag-comment. Tapi dakop ko nga ni ma'am, kung sisay talagang mag-comment. So pinakapirmerong nag-comment, so agum niya. Cherry Miran. O di, ano po ako ma'am, nag-comment man ako. Gusto ko lang anin sa kanya ma'am na baguhin niya yung parang mag-public apology ba? Ang agad nila mag-public apology ka, mag-public post ka gararay, kaya mo. Opo. Ayan mga kaaksyon, nadalan ta partner ang balyuhan kan sa indang Gusto lado. yung partner, tungkol ini sa Facebook na naman. Yan, Facebook Comment, post partner. comment. Yan. Sa Ah. social media partner, nagpuon ang sa indang day pagkakaintindihan. Otrong ko pirmi ko ining nababanggit kay ito pa sa programa ta ang Facebook kung minsan mga tugang dakulaon na tabang. Kung minsan ang Facebook paribok man. Dakula man na problema. Ay, Diba? grabe. Kasi partner, pag sinabi naman, what's on your mind, post it. Pero kinakaipuan partner, mag-isip ka ng 100 times kung ang isa mo bang ipopost,
magkakaigwa ka man sa ng problema at the end. Oo, tama yan, ka. partner. Maralaman kung nan-post mo, ikakayaman mo. Oo. Diba? Kung ikakukuyan mo pa. Ikakadanyar kan buhay mo, pa. ikakapamahamak. Kaya, Problema yan. mga tugang, ang social media, tandaan nindo libre kitang magamit kan social media, pero siyempre dapat maging responsable kita. Dakulaon na tabang ang social media, kundi kung minsan paribok man. Correct. Oo. Dapat kita, partner, maging Igo nga ni responsible. Igo nga ni mga mag-agum nag-iiwal para nagkaturog so agum na lalaki. Pag mata niya, dagit na sa SMS niya, tamay nagtanog pa lang sa messenger. Aram so password. Kung di man aram, partner, may access. Ang nakabugtak duman, hi love. Iso. Ito palang partner, nasa laman sana. Isus, garo. Defensive ka na naman dyan, partner, in that sabi nga ni, may sense. nasala. Oh. So ibagay, tama man. Oo. Ano ang reply dapat? Arin. Pag araw ka to na hi love. Yan? Anong reply? Ano nantig na love? Dapat may pulutan. Yeah. Partner, ang reply huyo. Yeah, Ay ka sabagay. naman. Yeah, paano kung may nagkuhan sa Or imo? kaya, accent ka po. Paano kung may nagkuhan sa imo, where na you? Here na me. Kundi dito na mi. Dito na me. Mga ka-action, iyan tabihan sa tuyang pag-urulayan ko Sige. yan. Sa tabang legal. Partner, makakaibahan tango niyan ang nagre-reklamo, pamilya, Mirandilla. Kan barangay, Gapo. Daraga Albay. Yes, partner. Ayan. Supposedly, partner, makakaibahan taman ang pagre-reklamo na si Cindy Lupos, alagad partner sa personal na kadahilanan, day partner nakaabot mo So, niya ang ipigre-reklamo si Cindy Lopos. Ang nagre-reklamo, pamilya Mirandilla. Correct, partner. Sige. Ngunyan mga ka-aksyon, danguguntaan na rason kung natayaon sinda ngunyan na paghapon. Maray na paghahapon. Good afternoon po. Anong pangaran mo po, tabi? Ako po si Abigail Mirandilla. Tiga-reklamo ko po si Cindy Lopos. Ato na nga ni po, tigpakita na po sa video. Tapos sa video po, linawan ko lang po na susig sabi niya po na Barangay Tanod. Naka-comment po dito na mismong kapitbahay na Barangay Tanod ang tiga sarautan niya pero wala pangaran. Okay. Tapos- Alat ka, utron talaga, bago kita makabot duman sa video, para klarado, ano ang pinuunan kan pagreklamo nindo laban kay Cindy Lopos? Ang tiga-reklamo ko lang po kay Cindy, so tig-post niya po sa Facebook. Sa Facebook. Opo. Ano ang ipinost niya? So tig-post niya po na hindi ko na po ito kaya ang cellphone. Sige. Ano ang post? Ano ang content? Maski bako Ano ang directly sabi? kung ano. So hindi ko na po kaya naramdaman, nalipungan ko na. Day, ano ang content? Baka siya ano ang post niya? Anong kuyan? Anong patungkol? Ning Ngaya tigbarabad. sinaboy, Oo, nagwapo si tig- papa mo. Anong Hindi, ano? tigbaraba daw po sa balay ninda. Pigbarabad so balay Oo. nila. Yato po. So, Ini. Yato lang po. Na-forward man sa kuya pala. Opo, tig-forward Peace and ko po. order ang hawak mo. Bakit guilty ka? Ang bahay sagrado, pinaghihirapan at pinagpapawisan. Bakit 2 times mong binato-bato? Umayos ng pagkatao. So yan ang pinost Wala niya. man pangaran. Warang Wala pangaran. po pangaran, Kaya di po lang- pinansin. Kaya lang sa comment na iling tadig di partner, yaon digdi punta na sa barangay. Pag-usapan natin ngayon, di wala kayong hiya. Nakisama kami dito. Much better to resign your job, Mr. Mirandilla, because you don't know how to handle your Na job. paano nagluwas so Who pangaran is ni Mr. Mr. Mirandilla? O paano Ayan. nagluwas so pangaran ni Mr. Mirandilla partner na duman sa post dahil mangki binanggit na pangaran? Duman sa mga relevant comments, yaon na duman partner na napapag-urulayan na ang Barangay Tanod. Barangay Tanod ka po. Sige. Ayan. Tapos, after that, ano na so nangyari? Tapos, tapos na po sinda mag-istoryaan sa barangay. So, kay Papa po. Di yun na, lagko na. Di nag-post. May nagpangaran kay papa mo. Pagkatapos, nakaabot sa barangay. Hindi, nakabot po sa akin. Oho, pagkatapos. Tapos sa mga kamag-anak po namon, di nagsabi po sa amon. Hindi ko man po dapat ito papansinan freedom of speech daw po, sabi ni Cindy. Ang kaso po, dito po kaisungaran ni Papa, tigagadan ko po siya ng ebidensya, hindi po siya nakataw. Pero Pinangalan kamo po magkataning siya. kamong balay? Aranian lang po. Aranian? Opo. Bako man kamong magpirinsan? Hindi man po. Magmadi, arugaan? Hindi po. Pero dati okay man ang relasyon nito. Opo. Sino isa yung kalilipat lang? Makita ko. Si Sila Cindy Lopos, kalilipat lang sa Ika po, ito. aloy ka na pong barangay Tanod, Mr. Mirandilla. Aloy na po. Gapo, mga pirang taon na po. Mga 4 years pa lang po 4 siguro. years 4 na barangay years. Tanod. Oo. Ay, 3. Oo, Ay, three po. sige, 1 3 term yan. ni Kapitan. Ganyan, paanong nangaranan na ika nagsabad sa balay? Iyo po nga ni sir, ang pigano ko kay ito. Ano nagiinom-inom ka man tabi? May bisita iyo po, may bisita po ako sa harong. Nagpalagadi kang so ay bali po sa paralagadi, ako po ang naggoa. Pakira nila po, Pakira pakira. Ako po nagsita nung paralagadi. Ngunyan, pagkatapos po lagadi, sabi sa ko, pare pang ya
Sir, Mag-chat-chat. tagay-tagay lamang kita. Sabi Ah. ko, sir, sige. Oo. Hindi na po ito. Nag-inom-inom po kami. Mga bandang alas 8 garo ito. Ning banggi. Ning banggi. Nagpoon kami hapon. Mga alas 8 ning banggi. Bali, nadangog ko. May nagpapara ko, duman sa may, duman sa may harong ko na. Ayun na ito, nasi Cindy Lopez nga ni. Anak ko, nata ang yata pigapo man harong ko. Nata, ano man niya ako? Nailing mo niya ako na nagapo ako. Nailing mo niya ako. May mga Pero wala man bisita rason, po Mr. ako. Mirandilla, na mag-isip ka para gapu ng balay niya? Wala po. Bako mo man siya Dahil kaliwal? bako po. Ang tugang niya, padiwong ko po. Magpirmi kami. Wala man So, po walang ako rason. lamang Ang rason kaano. man sa napartner ko minsan kaya gagapuon mo. Kung dagit ka Kung sa lagit kataning ka, mo. may naginibo sa imong iba sa kataning mo. So warang nga rason, Warang warang rason. nahihiling na rason para gibuon mo ito. Ano yan, si Wala Cindy po. Daraga o ano? May agom na po. May May agom. agom Ayun po. na, oo. So, ngunyan tabi, nag-arampangan ka mo sa barangay. Ayun po, Ano nagarapangan po sa kami. nangyari sa barangay? Yun na po ito na wala man nga ni po siya ebidensya na ako ang nagano. Tapos, natapos na po ito na nagpirmahan na kami na ang ano ko nga ni po duman. Nabali ang nangyari po. So, pipapirmahan sa ko, pinabasa ko po. Kaya, talagang magpag-ibo po ni Cindy ng kasunduan na pipirmahan ko. Pag ano duman sa kasunduan na ano ko na parang sala. So, Ano ang sala sa pipirmahan content? ko Opo. na sa halimbawa masunod na may magbato, parang ako sa pigano, ako Oy, nila. kung in kaso man may mangyari pang panggagapo, automatically ika ito. Siguro sala Ayun na po man. ito, Oo. nag-react po ako. Dahil po niya ako, baga nga rin niya ako sala. Aha. Ang gusto ko po mangyari, wala man po ebidensya, na wala man po sindika mo ebidensya sa ko na ako ang nagbato, ang gibuot na pong kasunduan, pag once po na igwang mangyari ay mga bato, na halimbawa po na iling nindo kung sisay ang nagbato, duman mo po ikarga ang reklamong So pigano mga mo. nainot pang Ayun po. reklamo. Ayun na po ito So ang sa madaling kinagibo kong sabi, tabi, day mo pinirmahan so inot na Day po. blatter or Oo, kasunduan. day po. Na-revise. Na-revise. Nabago. Kumbaga, day mo inako na talagang ika nagapo. Dahil po, wala man pala talaga po akong ginibo. Oh, wara ka man dapat akoon. Oo. So ngunyan tabi, after ka to, nagpirmahan ka mo doon Ayun po. sa napagkasunduan Oo, nitong tapos na bagay. po, oo. Tapos na. Ngunyan, ano nangyari after ka to? Kumusta ka mo? Nata po nagkakaigwa man giraring ngunyan kipagrereklamo. Ang ano ko po duman, ma'am, so sa post niya, naraot po baga so pamilya ko, so agom po, mga pangaran me. Na Iyon lang po ang gusto ko. Minaluwas duman na ikaparaga po. Ayun po. Pero ever since tabi Mr. Mirandilla, day ka man lamang ki-insidente o record na nanggapo ka na, unang sabad Day. ka na kibalay? Wala man Maski po. ka nakos ka pa? Ayun po, ma'am po. Sa bagay, digdi partner sa baralyuhan ning grabe talagang akusasyon ni Cindy Lopez. Pinangaranan siya partner, much better to resign your job, Mr. Mirandilla, because you don't know how to handle your job. Kusinabli duman ang pagiging barangay tanod Barangay niya. tanod. Kumusta ka man tabi, Mr. Mirandilla, bilang Barangay barangay tanod? Opo, Good ano po ako sa bilang barangay Sa tanod. bagay, Pag di ka once po na may nag-aapo halimbawa risk, maski nga ni alanganin ng banggi, pero po kami nag-ano dyan. Kuan balita ko partner, anong nangyari kan magdumang ka mo? Actually, Para kuano partner, ng lado ni Miss Lopez? Kasi ngunya na pagkahapon, nakaschedule si Cindy Lopez, nasusundoon siya, base doon sa napag-ulayan, may kasi nga ni, Para patas. Yan. Kumbaga, ang ambuslado siya undig undig di presente. Ngunyan, dahil sabi niya, dahil niya aram kung paano pasiring digdi, bako man siya para luwan. So nag-offer kami, nasundoon siya. Nag-okay man siya? Oh, okay siya partner. Kasi Pagkatapos? sabi nga niya, masailan daan sa iyang pigbabados. Ngunyan, nag-okay na siya partner. Kaso hapon, pig-follow up ko muna siya partner na to remind you na magkakaigo ka muna ng arampangan. confrontation ngunyan, harap-harapan. Ang simbag sa kuya partner, anong yan pangaran mong bilog? Sabi ko, natapo. Nag-agi ba ka mo sa barangay? Nag-agi ba kamo sa barangay na i-record ba nindo ta kung ano ngayon mangyari ngayon sa ko pasisiring diyan kamo ngayon dapat masulod. Sabi ko man sa iya, Miss Cindy tabi, nasa legal age ka na. Ngunyan kung gusto mo niya ako na mai-record ang pagpasiring mo digdi, ikaan magpasiring sa barangay, tanganing mai-record an sa imong itinerary. Di ba partner? Pero day ko man mababasol si Cindy, baka pigi-isip ni Cindy na baka Ayun, natural. Day, baka ngaya sa pagbiyahe may mangyari sa ko. Alimbawa, matagdagan ako kingipon. Kung narong ka yan. Okay, partner. Diretsos niya nga nito. Ngunya naman, partner. At naka-schedule sindang maghampangan ngunyan, partner. Excuse me po. Pag abot duman kan sa tuyang driver, buda sa tuyang GIP si Sam,
may sarong nagharang da partner. Si Barangay Kapitan, ano pangalan niyo Kapitan? Hernani Yeba. Sinabihan partner sa grupo na dapat ngaya, nagpasiring ka mo sa barangay, tanganin ngayang kuwaon ang samuyang permisyon. Permiso na ka bumalaog sa barangay me. Ipapablatter mi ngayon kamo sa Daraga PNP na kamo ngayon naglaog sa barangay. So iyo iyan partner ang sinabi duman kaya katunayan wara digdi si Cindy Lopos. Ayun. Ngunyan man para maraman Siguro ni si Kapitan. Cindy nagreklamo kay Kapitan na may kon nga sa kuya. Yan. Ikidnapon gayud nga ako kap, tabi. Kaya ngunyan partner, kukaon taman giraray ang lado ni Kapitan. Kung nataarog ka sige. sa iyan naging mensahe duman Ngunyan sa tabi tuya pag-iriba. sa pamilya Mirandilla, ano po an mo yan nindong mangyari? Ta medyo arog na palang kainin sitwasyon. Pakiran nila po. Kung para sa kukuta, sir, kan puon pa kan inot, gusto ko lang maayos na mag-iristoryahan. Kaso po sa nangyayari kaya ngunyan, iyon nga ni po ito, pag dumanara ma'am, paghali ninda, pigtuturo yan agom ko duman sa bomba, sa baba. Kinaagahan naman po, iyon naman po ito, nagduman na naman ito si Cindy sa may ampangan may, duman po sa may tinampo ba, sa lawas ka gate may. Biyo naman po, para So may isog kurahaw talaga, duman. may isog. Iyo po, Ibig ma'am. sabihin, may gusto talaga siyang mangyari na Iyo po. parang magkaribok Pero lugod ka paano mo. naging maisog si Cindy, nakalilipat lang dyan? Kamuan masaloy na po. Iyo po nga, hindi ko man po aram Mas kung dakulan natata. kamag-anak niya dyan? Bali, tulong Marami nga harong ni daw po sa ang partner dumanan na alam sa lang. batas. Sabi ni Cindy. Okay. Mala partner, bago kami naghali, agad ning pagkataon na magpiricture, di ba? Kamo ngayon, ma'am. Nagsirilpi pa ngayon kamo, pigulukan ngayon nindo ako. So, pangyari niya ako ini talaga. Sabi ko, ibig sabihin ka ni, talagang igwanin mga pagkakataon na di talaga kamo nagkakaintindihan. Pero ini man sa ng first time na insidente na day ko kamo or may dati na kamong day pagkakaintindihan? Ora man po, sir. Wala talaga. First time. Hindi talaga. So ano ngunyan ang pinakagusto nindong mangyari? Bali po sa gibo niya, parang gusto ko na Magkaso. kaso na po talaga siya. Darog po kayan, pirang beses na kami nagpa-apodo man sa barangay. Kamo ko na, willing ka muna makipag-ayos. Opo, Tanganing, so harmonious relationship kan magkarapit ba? Kaya Gusto sa araw madarasan na kuta na sa Erestorya. Iyon man lang po, ito ang gusto kong mangyari. Kaya lang Kailangan- garo abo niya. Garo nagpapailing pa ning ano. Nagpapailing pa po na, garipig mamaliit pa po kami, napigtupig, duduman pa kami sa ampangan gate, na arog po ka itong pigibo niya. Ngunyan po talaga na mamati mo na nagkaigwan ng danyos tabi sa pangaran ninyo Iyo sa po. barangay. Okay. Okay? So yan, partner, ang sitwasyon pa lang talaga. Pero sabi ta nga ni, binibining Cindy Lopos, tinawang kakitsansa, pagkakataon na makadigdi ka para madangog mangkutan lado mo, kundi ika na an day kuyan. Sabi nga ni baga partner, ikapaan? Tapos yan. si Kapitan man, Kap, yugon mo mang Kap. Nasasabutan mo tabi Kap ang trabaho kan sarong barangay kapitan. Gusto mong sabihon kung ang sarong media entity may gustong interviewon sa barangay, mapaaram pa sa imo bilang barangay Oh, captain. pigya challenge mi lugod ikakap na kaya mo daw nagabos na maglaog dyan sa indong barangay, mabantayan nindo. Dai- Kaya mo daw ma-record the boss. Dai, sa ina batas mo tabi yan Kap na basa sa local government code, igwa daw tabi na provision. May titulo ka tabi kapitan naan sa imong barangay. Dai, bako lang yung Nakapangaran partner. sa imo para Bako lang yung maraman mo partner. na gabos na lumaog dyan magiging Bako lang, trespassing partner. kung dai mag-agi sa imo. Wala man sa batas na ang sarong media entity, ang sarong media group, kung may i-interviewhon or may kukuano na lado sa sarong barangay, kay puan magpaaram pa sa kapitan. Correct. Magpaaram Kasi pa sa we have this barangay. kind of what we call partner kung day freedom of the press. Kung day ka lang kuta na Kap nagmadali, mapasiring man kuta talaga sa imo, tapos pagkatapos kang kuani, kukuanon man ang lado nito. Kasi napag-urulayan na nga ni sa barangay but still day pa naayos sa barangay. Kaya gani kami kapitan. Nagalat-alat lang ko In na. reality tabi Kap, katuwang mo tabi kami sa anuman na problema na igwaan sa imong mga resipiente. Kap day magparapamalisya na kulang ang pagkaaram sa mga sitwasyon tabi ang tamamalisyan kita ka Ayan. na kulang an kuyana. Alright. Imbis An na sa day tuya baga partner imbis diging na day kita na pinakaw neto. mamalisyahan na kulang ang pagkaaram na mamalisyahan lugod kita. And beside- Naramdaman ko lugod so inistorya ko sa imo na may pigpapagaba
nagduman so kapitan Ayan. tapigahanap so building permit. na ba kuman? Kan pigagaba na arong Demolition dapat, demolition na permit. Anyway, partner, Kapitan Tabi, hi to you dyan. Maray na paghahapon Tabi sa iyong Pero kapitan. bukas ang programang ini ka Ilyaba. para makapagpaliwanag ka man. In reality, Tabi, Kapitan, katuwang mo kami. Ang pinaka-obheto kan sa tuyang programa, mapag-ayos ang mga problema sa Saindong Barangay. Sa samuyang pagbabalik, ikukonsulta ta ining sitwasyon na ini and kasong ini sa satuyang legal advisor. Si Isay ang pwedeng magreklamo, ano ang pwedeng ireklamo, asin kung ano ang mangyayari digdig sa sitwasyon and reklamong ini. Mabalik pa ang Tabang Ora Ora mismo. mismo. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat po si Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay. Pero pati mga negosyante, namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Ako lang ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang sagip sakalo. Tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Hindi ko maintindihan. Pwede ka mag-college ulit, Alex. Kung gusto mo, kaya nga gumawa ako ng free college education na pinondohan ko nung ako'y senador. May libreng wifi din po doon? Nag-budget din ako ng 327 million na libreng wifi sa mga SUC state universities at colleges. At na ngayon, nag-file ako ng 1 tablet, 1 student para sa mga bata. Talagang lodi kita, Loren! Kaya pala hindi mo mabasa baliktad ang libro, Alex, dear. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero, ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Sambuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Partner, makakaibahan ta pa man giraray ang nagrereklamong pamilya Mirendilla duman sa nababanggit na partner na reklamo ninda. And syempre partner, tanganing malinawan man kita in terms of legal, makakasabay ta via Zoom si Attorney Ramiro Bores Jr. Maray na pagkahapon tabi, Attorney.
Good afternoon po sa Indogabos dyan, Remy and Joshua, asin sa satuyang guest dyan sa satuyang programang Tabang Ora mismo. Diyos maray na hapon po sa Indogabos. Apo, attorney na nadangog tatabi itong issue, problema, reklamo na pigbabanggit tabi kan pamilya Mirandilla. Ano tabi sa iling nindo tabi na pwede nindang ireklamo or kaso tabi na isaangat digdi tabi sa indang pigrereklamong si Cindy Lopos? Actually po, sa araw kaya na sitwasyon, igwa po kita kipigaapod nun niya na bagong batas. Dahil nga ang mga sitwasyon na nangyayari na sa social media, ginagamit na po ang internet sa taoki comment sa mga gibo-gibo kang ibang tao. Igwa po kita kibatas na pig-apod na Cyber Crime Prevention Act of 2012. Ngunyan po, ang batas na garo reiteration lang kang Article 355 of the Revised Penal Code, which falls under the definition of libel. Na sabi sa batas, libel is the unlawful or prohibited acts of libel as defined in Article 355 of Revised Penal Code as amended, committed through computer system or any other similar means which may be devised in the future. Yan po ang nakasaad sa Section 4, Paragraph C kang Cybercrime Prevention Act of 2012. Kaya po ining reklamong kang sa tuyang guest diyan sa Tabang Ora mismo, pwede po iyan ireklamo niya under that provision of the law. Yan po ang sa tuyang advice. Ngunyan kung paano po iyan, siyempre, sigun sa tuyang pagkaisi, sinda po presidente kang parehas na barangay, bako po? Iyo po, tabi, attorney. Alright. That being the case, maagi man po giraray iyan sa barangay. Tagkaypuhan ni complainant ang pigaapudang certification to file action to be issued by the barangay captain. Kaya dapat talaga na iaagi manggiraray yan sa barangay, pagkatapos po na ma-file ang reklamong iyan sa barangay as sindagiraray nagkasundo, ma-issue po ang barangay kipigaapod na certificate to file action para mapasiring na iyan sa pulisiya. Alagad, for purposes of recording the incident, pwede na po iyan na idirekta sa pulis para po ipablatter ang bilog na pangyayari for purposes of records kang ambusklados po. Apo. Attorney, nababanggit mo tabi na idara sa barangay. Nagkaigwa na po sinda ning pagharampangan sa barangay, alaga day po sinda na ayos. Ngunyan, dahil ang plano po na pamilya Mirandilla, talagang magkaso na. So, another set na naman po ito ni pag-urulay. So, magkakaigwa ulit sinda ning tulong pagharampangan. Then, kung day pa din tabi magkaigwa sinda ning settlement, that's the time na i-issue ang tabi sinda ning certificate of file action. Tama tabi, attorney? Tama po yan. Asin na dahil man yan magiging problema pag abot sa period of filing, medyo halangkaw po ang penalty kang cybercrime. Pig-apod po yan na 1 degree higher kang sa ordinaryong penalty sa Revised Penal Code under Articles 353 and 355 of the Revised Penal Code po. Kung kaya ang periodo po kang pagreklamo, medyo halawig po yan. Opo. Attorney, kung in kaso tabi magsaangat sindanin kaso na cyber libel, ano po ang kakahampangon kainio ni Miss Lopos? Igwa ba tabi ning penalidad or igwa po ba nin
karampatang pagkakulong. Ano po tabi ang komposisyon kan cyber libel? Ay, medyo may halangkaw pong ano iyan. May halangkaw iyan ang penalty. May imprisonment po iyan. Dahil nga sa under Cybercrime Prevention Act of 2012, ang penalty pig-apod na 1 degree higher. Ang posibleng penalty po kay yan sa sakuyang diit na research po, as in pagkaaraman, is 2 years, 4 months, and 1 day to 8 years. Depende po yan sa evaluation kang judge on the basis of the presentation of evidence na big-adduce or big-presentar kang nagrereklamo through the prosecution. Opo. During the trial po. Opo. Medyo halangkaw po ang penalty kaya. Opo. Attorney, in terms naman po sa mga dokumentos or mga dapat tabi na i-secure ka nagrereklamo tanganing maipresentar tabi sa korte, ano tabi ang mga dapat nindang i-secure? Araw po kanina, nag-post sa social media, aside duman sa screenshots, ano pa tabi ang dapat nindang i-secure tanganing maging valido tabi ang sa indang kaso? Siyempre po, makuasinda kayang certification coming from crime laboratory po sa pulisiya and anti-libel department kang pulisiya that Facebook page that is being used by the respondent Sa iyo is talaga. existing. Opo. Duman yan, attorney, sa Cybercrime Division. Aha. Kasi ngunyan, partner, sa social media, dawa, i-delete mo pa yan, partner. An kay po duman ma-secure ninda sa website. Yan. So link, partner. Kasi yan ang magpapasiguro, partner, na in-insert na Facebook account, nag-post kay arog ka ini, na makakadanyar sa persona ka nababanggit. Arog ka yan. May mga kadugangan po, tabi ka magkapotan kay attorney. Go ahead po. Kung igwapa. May apot pa po ka mo? Okay, so malinaw. Klarado po tabi sa Indo. Okay? So By the attorney, way po, if I may add, sigun po sa hapot nindo kung manungod duman sa mga penalties na ito, pag-abot po sa penalty, guwapa po yan pigaapod tang fine which ranges between 40,000 pesos to 1,200,000 pesos. imagine mo, abot ki milyon. Plus the civil liability po ang offended party. Kaya medyo magabat po ang cybercrime offense. Pero ang satuyang ang satuyang advice diyan kung pwede pang magka-regular yan mga sitwasyon na yan, considering that they are just staying in the same barangay, I will still recommend for settlement kung kaya nga ni kay puhan na ang partidaryos dapat iagi iyan sa barangay, because at any rate parehas man sa nang naka-estar sa barangay, kaya dapat kung pwedeng kumbaga tabi, attorney sir, dakula ang papel na gagampan ng digdikan mga barangay official, lalo na kang kapitan, para kung mapupwede man siya na magkasurundo ni tabi, attorney, dahil na makaabot sa kaso, mas maray nang magkauruyo na sana, magkataraning man sana. Pero depende yan, partner, sa barangay official nga ni. Kung talaga anmuya man talaga kan barangay official, specialmente ang kapitan, maayos, igibuon yan, gabos, kaya para maayos. Pero kung nagtatao pa ning dugang na problema, partner, siyempre, magkakaigo talaga ning problema. Pagkaraso. Opo. Attorney Boras, maraming salamat po. Yes po, attorney. Dakulaon man pong salamat sa Indo, and God bless always sa gabustang mga naghihinanyog sa programa sa Indo Gabos, and mabuhay ang tabang ora mismo. Mabuhay ka tabi, Attorney Ramiro Boras Jr. sa imo tabing panahon asin oras. Aram mo, partner, tama si attorney. Kung kuyan man sana, kung pwede man sanang magibuaning pagi na magkareklaran sa barangay,
Kaya lang, sabi ko dakula ang papel na gagampanan digdikan mga barangay Correct, opisyal. partner. Oh. Dapat digdi, lumugaran, kapitan, lumugaran mga barangay opisyal. Tumahaw, partner. Sa puntos na maghanap ki solusyon bako sa pagkakaigwa pa ki dagdag Dugang na na mga problema. problema. Saro pa, partner. And ikaduwa, partner, dapat may kaduwa pa palan. dapat ang mga barangay opisyal day magpahiling na medyo kulang ang pagkasabot or ignorante ignorance of pagabot the law sa excuses pagpakaray no one. and pagresolver kan mga siring kay Tama. And nadadawag issue. ta, partner, willing man ko ta na sinda, partner, magpasairaram, ta gusto nga ninda maayos. And, Alagad, partner, partner, sabi nga ni Baga, kung iyo pa nagpapailing ninginin maurag, syempre. Tama man duman si attorney, aram mo, simple man sa nang gibunin do kung talagang gusto nindo mag-file kay cyber libel, magpa-blatter na kamo sa pulis. Pagpa-blatter nindo sa pulis, ipalag nindo sa blatter, so actual na comment. Aha, itong Ayan. mga screenshots nindo. Mahagad kamo kan sertifikasyon sa Tataon na pulis. kayan ang mga nasa Mahagad kamo sertifikasyon anti-cyber. kang blatter nindo, kopya. Pagkatapos madumang kamo sa Cybercrime Division kang PNP sa Camp Ula. Papasertipikaran nindo na ining Facebook na ini talagang Existing. and yan talagaan Ginamit. Facebook number kay itong nag-post kay. Pagkatapos pwede na kamong magduman sa piskalya. And aside kayan, partner, iibahan ta sinda sa Public Attorney's Office na nganing sinda mismo, personal na mag-file against digdi sa nababanggit Pwede nindang sa si piskalya, Cindy Lopos. partner, kasi kung sinda ang complainant, ang magiging abogado ninda so prosecutor's office. Pag duman sa piskalya, may form duman na kung ano ang complaint. O ba, tap ilag nindo duman. Yun ang Iyo, maprepara. partner, tama man ito. Pero duman kaya sa Public Attorney's Office, katuwang ta din yan para sa Sa mga bagay. legal advices. Sige. Mga Sa ka-action! samuyang pagbabalik, tablet giveaway na, cash raffle pa, dyan sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Alex, iba yan ang negosyo ng pamilya mo? Huwag niyo po sabihing may kinalaman din kayo dito. MSME Law, libreng kapital sa mga maliliit na negosyo. Lalo na ngayon pandemya, gaya ng mga itong mga produktong natulungan ko. Pati yung bigay na bayong ni ate mo. Ma'am Lauren, paalamat na kayo. Natutulungan natin ang mga maliliit na negosyo sa libreng kapital. Talagang lodi kita, Lauren. Galing mo. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat ko si Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Ako lang ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang Sagip Sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Marami sa kanila, puro paandar. Alam mo naman, may narating. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik ang Tabang Ora Ora mismo, Mismo. benta na kita sa tuyang programa, partner. Oh. Uni na ang sa tuyang maswerteng tablet winner ngunya na aldaw. Siya si Raymark Bales Balyano. Maray na pagkahapon, Raymark, ikan sa muyang maswerteng winner ngunyanin tablet, uyan sa iyang minsay. Maray na aldaw po, Congressman Zaldico. Sana po saro ako sa matabangan nindo. Tagabuhatan Santo Domingo, Albay po ako. Saro po akong first year college at Bicol University sa kursong BS Automotive Technology. Dahil sa pandemya, kinaipuhan mi po na mag-adal sa paagi nin online class. Ang problema po, day ako nakaka-attend kimaray sa mga online meeting, tsaka nandidipisilan po ako mag-gibo kan mga activities sa kadahilanan. Maluya po ang serbisyo kan sa kong cellphone. Almost 5 years na po kaya ini sa kuya. Tsaka maluya po talaga ang kapasidad para sa online class. Construction worker po ang trabaho kan sa kuyang ama. Ang sa iya po na sweldo tama lang para sa pang-urual daw na pangangaipo mi. Day po kaya kang sa kong ama na bakalon or day kaya kan sa kuyang ama na bakalon ang bagong cellphone. Kaya sana po saro ako sa manggana ki tablet para may iba pang reserba pang gibo ki mga activities. Dakulaon po ang may tatabang kainis ako, lalo na sa pag-abot ko sa kuyang pangarap or pag-abot ko sa kuyang pangarap ko para sa kuyang pamilya. Kaya po, ipinapangadji ko po na sana saro po ako sa indong matabangan. Diyos mabalos po. Ayan. Yan ang naging mensahe ni Raymark Balyano. Congratulations sa imo, Raymark. May maapod sa imong staff kan Action Co Bales Center. Balyano. Ayan. Alaton mo, may maapod sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Pagkatapos na mga imanggana kan tablet, ngunya naman mapili kita kat sa tuyang maswerte man na cash raffle winner worth 1,000 pesos. Sulit na ngunyan, aldaw nin Huwebes. Ay mga ka-action sa aga aldaw nin Biyernes, ang tabay pa man giraray ka mo 5,000 pesos na tumatagingting sa agayan. Si Sayaning Madara. Si Aliyah Luces ang sa tuyang number 2 sa Malamig Dancer. Alright. Sa kuya yan, tanga ni makabayli ka ni Mayo. Sige, Aliyah. Aliyah Luces. Manang kapatid, sa sarili ay subukan mong makinig. Nag-iinit ka, kailangan mo na. Sa malamig, sa malamig. Alata partner na malamig eh. Nakakuan siya. Sige na, okay na. Alright, thank you. Grabe ang buwilo ni Aliyah. Wala ko lamang alawigo. Ano yung man sa nagirari pala nito pag ikot-ikot. Anyway, salamat Abi Aliyah Luces. Partner. Alright. Iyo ito partner, ang kamukha ni... Singa nito? Pagbabanggit ta. So, ka-partner ni ano, partner? Ni Isay. Kamukha ni Isay. Singa nitong artista. Basta yun na ito. Okay na na. Numero. 0938 0938 520 520 8652 Taga Malilipot, Albay. Ayan. Si Joan Bungon. Joan Bungon. Kan Malilipot, Albay. Ay mga kabarangay tabi sa syudad kang Legazpi, ang tabayan nindo ta si Congressman Mayor Pido Garbin, mananao tabi nin ayuda food packs. Nagpuna! Ayan! So mga ibang barangay partner naka-schedule na, gabos tabi, warang pipili. Nagpuna kan sarungal daw. Ayan! Maray na pagkahapon! Joan Bungon! Ay! Joan, kumusta ka ngunya na pagkaldaw? Okay lang po. Ano ang sa imong pigigibo? Ito po, nakatapos ng kumain. Anong kinain mo? Langka po. Langka! Ano langka? Kasama yung balat? Hindi po. Okay. Kasi masusugat ang yung lalamunan. Ang lalamunan, partner. Anong ginawa sa langka? Prinito? Minatamis? Hindi po. Pinakulaw po na may sardinas. Inunon? Ano pa nung nangyari? Pinakulaw na may sardinas? Pinakulaw sa gata, partner, na may sardinas. Ibig sabihin, gulay na lang ka. Oo, gulay na lang. Akala ko, partner, yung minatamis. Ay. Kulaw sa gata. Okay. O paliban sa langka na kinain mo, ano pang iba mong kinain? Wala na po. Langka lang. Walang kanin. Opo. Uy, no rice partner mo, tindi. Nagdadayet. mo sa partner, no rice. O, kumusta man? Pero man ang timbang mo, tabi, Joan. Ano po? Pero ang timbang mo? Ano po? 54. 54. Lamang lang ako sa imo ng saro 55 ako. Kalawas ko lang. Joan, nagkaklase pa o may pamilya na?
Nagkaklase pa po, third year. Sain? Sa San Jose po. San San Jose Community College. Opo, Ayan. opo. Ano ang kurso? Ano po, secondary education po, major in science. Major in science, partner. Okay, Joanne, since na ikaw ay major in science, ilang planeta mayroon sa universe? 12 po. 12. Yan ang tanong ko, ha? Ilang planeta mayroon sa universe? 12. Ilang kandidata ngayon mayroon ng Miss Universe? Hindi po. Ako na itong science, partner. Naku na. Ano na yan? Giraray. Ano na yan, partner? Pwede na yan pang showbiz or pang... Universe, kaya ang primero kong abot, ilang planeta na mayroon sa universe? Oh, what is the center of our solar system? Solar panel. Ano man yung comment part? What is the center of our solar system? Dahil mo masimbag. Dahil dyan, dahil ka 1,000. Ay, grabe. Ay, grabe. Joke man lang. Magbalik ka muna kay teacher mo sa first year. Joanne, eto na. The stars. The stars is the center of the solar may system. May regalo sa imo si Congressman Saldico, ang Ako Bicol Party List, na 1,000 pesos. Ayan. May regalo sa imo ang ama kan solar water system. Si Congressman Saldico kay Ako Bicol Party List. Anong masasabi mo, Joanne? Salamat po. Ayan, masaya ka, Joanne, sa 1,000 pesos? Opo, pandagdag na sa cellphone. Joanne, napatunayan mo na ang Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Sun palang partner sa center ng solar system. The sun is the center of the solar system. Tama. Medyo nag-i-restart kaya, partner. Congratulations, Joanne. Naiiling ko sa pandok ni partner. Alaton mo na lang, Joanne, may mapod sa imo, ha? Iyo po. Para makuha mo yung 1,000. Congrats! Bye-bye, Joanne! Excuse me po. Bungbuan of Malilikot Albay. Mabuhay ka. Okay. Partner, napasubo sa star. Buda Susan. Ay palan partner ka sudma dahil baga sa grabing uran. Kada ko na nanotoran partner na aksidente sa Tinampo. Yes. Saro na dyan partner. May nagadan, partner, sa Arimbay. Sa Arimbay. Makamurumundo partner ito, sarong motorista. Nag-slide pala nito partner. Igwa ba? Tapos na-slide duman sa truck. Nabanga partner sa hawak. Palaog duman sa gate ko, igwa. Igwa man. Mindoro Prague. Ay, usman ika partner. Narimi. Si... Mauran nagluwas, hindi na mauran. Sabi mo mauran. Iba ito partner nagluwas. Si Municipal Mayor Jaime Villanueva partner kang TV Albay sa Roman sa na-aksidente. Kasubanggi, nabari partner an sa iyang walang kamot dahil duman sa nangyaring self-incurred accident. Pero kaya pang hiluton. Accident. Kaya pang hiluton. Okay. So mag-iringat po tabi kita sa mga motorista, especialmente pag mauran. Pag mauran. Slippery when wet. Pag mauran, basa, dumog, ang sunod ka ang mahalnas. Duwang klase partner, anong nangyayari? Pag mahalnas, minsan may nagagadan, minsan may nabubuhay. Yan, mga ka-action! 23 days to go before Christmas! Oy! Duman sa mga may problema, parehas ka itong problema sa barangay. Baka may gusto ka mong ihagading advice, magdigdi lang ka mong sa Action Call Center. Bukas tabi ang samuyang opisina para sa mga kababayan niya itong kadakol ang problema in terms of legal. Halimbawa, partner, may mga kapartner ka mo before na dahil na nagsusustento sa indong mga aki, idulok tabi yan sa Action Call Center. May problema ka mo sa daga, barangaan sa daga, may mga problema ka mo sa kapitbahay, arog atong mga Marisol, mga Marites. Yaon tabi ang samuyang istasyon, ang samuyang opisina, tangani ka mo tabi tauanin giya in terms of legal aspect. Yaon dyan ang sa tuyang mga mahigo sa matitibay na abogado partner, si Attorney Ramiro Boris Jr. asin Attorney Jill Bungalon. Sa kamautan niyan, kan Ako Bicol Party List, lalong-lalo na ni Congressman Saldico na lalong mapahiwas ang pag-alalay sa mga kapwa Bicolano. Ayan! Mga ka-aksyon, inabot na tabi kita kan oras lang aning kitang paramientras na magpaaral. Kami sa indong nakairiba, Dengiba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Joshua, Mr. Siram, kan Bicol Region, salamat kan sa indong pagkantabay. God bless, asin mabuhay. Maray na pagkahapon, asin, salamat. Sa buong bansa, action ko. Sa anumang kalamidad, handang tumulong, action ko. Ang ating katuwang sa kaunlaran, action ko. Si Kong Saldico maaasahan. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko, patuloy na magsisilbi.